kadung bar benglong pina do ke alo nonam che tangklong che padana bang phi mate arji ke men nai actress alang ni men ke sami denmir taropi ke alang ni nonam che tangklong ke kam thek pi ka bang phi alang li ke chengsi dance kar biang long dance ke hai abang phi lo ke chengsi anong e surnira krepo ningan labang sola mazan pang che prangnal tum sami denmir taropi ka nangning ching sam nai mate che pajan thek nai actress iklote nanto labang sola mazan thon lai lang pi ding no to tang te pini ke alang li che pajan an mate alang li arji ke mena photo hai langi sinang labang sola mazan pen to tang te a visual he start lo nang sami denmir taropi alang li lutum kar bela mazan long ke chengsi ala mazan men ke lahen lo seng arva labang sola mazan long che pajan tung belai ken lo prince ronghang lapen denmir taropi sami denmir taropi alang leke labang so alamazan si cepajan ik jolang lapen nang tum kapek alamazan nang tum langi ji prote nang tum instagram long reels video lang dam ik deno lapen alang le arjing pena putus tame lang me pik lasi lang ik sinang na tum nason kaki kar bieng long mopen nonam chen tangklong a video mate actor actress video lang iberte na tum handshake channel usahan subscribe non lapen like tanang video ning non lapen comment lang tokenang chining non bini abdok lansi kang ton lo kur wangthu